Господу помолимся всем. Христос воскресе! Воистину воскресе! Бессмертный, из покров, Господу помолимся всем. Христос воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Прокимен, глас четвертый. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в онь. Сей день, егоже сотвори Господь. Возрадуемся и возвеселимся в онь. Сподобитеся нам в слышании святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно воскресе Иисус от мертвых, ста посреде ученик Своих, и глагола им: «Мир вам!» Убоявшеся же и престрашни бывше, мняху: «Дух видети», и рече им: «Что смущени есте, и почто в помышление входят сердца ваша? Увидите руце Мои и нозе Мои, яко Сам Азмь есмь, осяжите Мя, и видите, яко дух плоти и кости не имать, якоже Мене видите имуща». И сие рек, показа им руце и нозе. Еще же неверующим им от радости и чудящимся, рече им: «Имате ли что снет на зде?» Они же даше Ему рыбы печены часть, и от пчел сот, и взем пред ними яде. Рече же им: «Сия суть словеса, яже глаголах к вам, еще сый с вами, яко подобает скончатися всем написанном о законе Моисееве и пророцех и псалмех о Мне». Тогда отверзе им ум разумети Писания, и рече им, яко тако писано есть, и тако подобаше пострадати Христу и воскреснути от мертвых в третий день, и проповедатися во имя Его покаянию и отпущению грехов во всех языцех, наченши от Иерусалима. Вы же есте свидетели сим. И се Аз послю обетование Отца Моего на вы, вы же седите во граде Иерусалимсте, дондеже облечетеся силою свыше. Извед же их вон до Вифании, и воздвиг руце Свои, благослови их. И бысегда благословляше их, отступи от них и вознесшася на небо, и те поклонишася Ему, и возвратишася во Иерусалим с радостию великою, и бяху выну в церкви, хваляще и благословяще Бога. Аминь. Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Воистину воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Воистину воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых. Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Воистину воскресе! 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 Христос воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Во гробе живот даровал. Господу помолимся рцем вси. Христос воскресе! Светися, светися. Тебе, Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и всех во Христе братии нашей. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся за всю братию и за всех христиан. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, во имя Пречистыя Своея Матере, преподобных богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Причастником с принятием святых Христовых Тайн. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!